Alas 12:15 na nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa indugabos mga tugang. Ininang kabilugan kan mga baretang ngunyan na pagkaudto. Digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sindong magiging tagapagbareta. Ako po si Rans Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, utang kan APEC nasa 6 bilyones pesos na. Mass wedding sa aga kasado na sa Embarcadero de Legazpi. Munisipyo kan Daraga, COVID-free na. Lalaki arestado dahilan sa kasong rape. Sa lado nasyonal, donasyonin bakuna simbolo nin pag-aramiguhan kan Pilipinas asin China. Dahil dapat matakot sa bakuna kan Sinovac. 4.4 milyones na aki andain naka-enroll ngunya na school year. Duwang pulis nagadan sa misencounter sa Bemibdalda police officers. Bareta sa ibang nasyon, COVID state of emergency sa Osaka, Japan, planong haleo na. Bareta sa Ladunin Karawat, Alaska Aces, may tiwala sa sindang mga veteranong players. Kunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Aminado ang manyamento kan Albay Power and Energy Corporation o APEC na totoo mananggad na padagos ang paglobo kan sa indang utang. Iyan pahayag ni Madam Pat Gutierrez sa kapagtaram kan APEC sa pagsasabi ng sa indang utang uminabot na sa 6 bilyones pesos. Kayong niyan ang pinagtatawanan ninda ng atensyon kung paano mababayaran ang siring na obligasyon. Sayang pinaliwanag na kasabay na sa paglobo kan utang ang mga danyos perwisyos kan manakaaging bagyo kung saan kadakol na poste asin linya ang nadanyaran asin kaypuhan masalidahan. Sa ibong nalado, ang sarap ang problema iyo ang mga illegal na connection o jumpers. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Preparado na ang gabos para sa gigibuho na kasalang bayan o mass wedding sa aga. Napapanginotan mismo kan Ako Bicol Party List sa Celebration Plaza kan Embarcadero de Legazpi sa Barangay Victory Village, Legazpi City. Maabot sa 21 padis ni lalaki asin babayi naloy na nagsaro asin may mga aki inaan mapartisipar sa mass wedding. Tanganing masalihuan ang sa indang relasyon bilang mag-agoma asin may bendisyon na kan sakramento nin kasal. Si Father Dave Ramoso kan St. Rafaela Parish Church ang mangingenot sa kasal asin misa mantang an matindog na ninong iyo sinda Ako Bicol Representative Zaldico asin Pido Garbin mantang sagot na maninda an reception. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nangapon ang giraray si Alcalde Vic Perete Candargalbay sa mga residentes kan barangay na mantinirsa ng magsunod sa minimum health protocols para dahil na magdakol ang kaso ng COVID-19 sa nasabing banwaan. Siya nagpaluwas kan siring na bagay matapos manutaran na 0 sindangon niyan sa siring na kaso na sunod-sunod kana pinaluwas na resulta. Dinagdag pa man ni Perete na maski nga ni day sindang positibong kaso alagad, mas maray man giraray na magsunod sa mga protocols tanganing masusteniran asin magi ng COVID-19 free an banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Multi-5. Dahil nakapalagan sarong lalaki na haloy ng pigahanap kan mga otoridad dahilan sa kasong kriminal na pigaampang kaini. Ini matapos na arestaron kan mga pulis sa kusog kan mandamiento de aresto si Ivan Cascos sa barangay
Coro Tiwi Albay dahilan sa kasong rape na pinag-aampang sa korte. Sa pangenot na reklamo, nagluwas na ang biktima kan suspetsado, iyo ang sarong babayi na pigsasabing mentally ill o may diferensya sa pag-iisip. Siya nasa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Nag-aako nin mga walk-in registrations basta may bakanting slot ang Philippine Statistics Authority o PSA para sa Step 2 kan Philippine Identification System or PhilSys. E diyan itinaong impormasyon sa DCGB News ni PSA Regional Director Cynthia Perdiz kung saan kay puha na magpresentar kan sa ng birth certificate kasabay ang sarong valid ID. Alagad, piglinaw ni Perdiz na ipaprioridad man giraray ang natawanan ning scheduled slip kan sa indang tauhan na nagkondukta kang primerong step na nagkuha nin mga datos tungkol sa sarong persona. Sa kunyan, pangapunan ni Perdiz sa mga Bicolano na magpartisipar asin magpasiring sa mga kanya-kanyang registration areas para sa Step 2 kan PhilSys. Tututukan kan gobyerno probensyal kan Albay ang ipinasar na ordinansa kan sangguniang panglalawigan may kinaraman sa Lahara Management Committee. Sigun kay Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Chief Dr. Cedric Daep na nasabing ordinansa saro sa pinakaiktibong estratehiya para mailikay ang mga residentes na nasa pamitisan kan Bulkan Mayon. Paliwanag ni Daep na tawanin danin prioridad ang siring na komite tanganing maproteheran ang mga Albayano na grabing naapektaran kan pagbulos nin Lahara. Sa ngunyan, padagos pa ang pagkundukta nin pag-urolay, tanganing mas mapakusog ang siring na komite. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama
liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tung distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. It is a new invention of Doc Ed Delivo. Doc F Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, eto rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Simbolo nin magay na relasyon kan Pilipinas asin China ang donasyon kay ni bakuna kontra COVID-19 sa nasyon. Idisigon kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian matapos na makusog ang relasyon asin pagiging mag-amigo kan Pilipinas asin China. Sinabi ni Wang na bilang sarong marahay na amigo kan Pilipinas ang China magkakanego sana natabangan kan China ang nasyon sa taho kan COVID-19 pandemic. Sinabi kay ni na nakatalaan na mag-abot sa Pilipinas sa maabot na simana ang donasyon na 600,000 na doses kan bakunang gibo kan Sinovac. Daiman nin dapat na ikahadit ang publiko sa Sinovac vaccine kan China dahil ang mga world leaders iyo ini ang pigagamit o pigamit na bakuna. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na ang Sinovac ligtas as in epektibo mantang aprobado pa kana Food and Drug Administration o FDA. Sinabi ni Galvez na ang pagbabakuna ni the Indonesian President Joko Widodo, Hong Kong Chief Executive Carrie Lam, asin Turkish President Tayyip Erdogan gamit ang Sinovac. Handa si Galvez as nagkaperang local officials na magpatudok kan Sinovac vaccine. Sa laog kan simanang ini, piglalao man na maisapinala na ang delivery date kan na 6,000 doses nin Sinovac. Ang gobyerno magamitin military aircraft para maidara o maipadara ang mga bakuna sa Pilipinas. Nabakal na kan mga mayaman na nasyon ang kadaklan na supply nin bakuna kontra coronavirus disease 2019. Kaya ang sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa ampang pinagsasabing global shortage sa supply ng COVID-19 vaccine.
Sigun sa Presidente, 75% kan supply ng COVID-19 vaccine na bakal na kan 10 mga nasyon. Sinabi niyang maging ng Canada nasaro sa pinakamayaman na nasyon ay kakaigwaman nin problema sa supply ng COVID-19 vaccine. Dahil ang digdi na bisuhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang publiko na maghalat na sana sa formal na pag-abot nin bakuna sa nasyon. Inaprobaran na ni Department of Finance Secretary Carlo Dominguez III ang pagsabay sa gabos na COVID-19 imports sa Mabuhay o Express Lane para sa marikas na pagproseso kan tax as in duty exemption sa vital shipments. Tinugutan man kan DOF ang pagtanggal kan mga piling fees para sa COVID-19 vaccine application sa iraram kan Mabuhay Lane as in paggamit kan tax exemption system o TES online filing module para sa pagproseso kan vaccine imports. Sigun sa DOF, kamaumotan kaini na maparikas ang rollout kan vaccination kan gobyerno. 24 oras man ang proseso ang maproseso ang Mabuhay Lane para sa aplikasyon kan COVID-19 vaccine. Dahil pwedeng tawan kan sa tuyang gobyerno nin blanket o absolute immunity ang mga manufacturer nin bakuna. E diyan sinabi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon dahil sa pagsuway nini sa lay as in sa public policy. Katagod kay ni sinuportahan ni Drilon ang sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez na dahil matugot ang gobyerno sa hirit na full immunity ka nagkapirang vaccine manufacturer dahil paano kung magkaigwan nin malpractices as in willful misconduct o talagang kapalpakan. Paliwanag ni Drilon na sa ipinasar nitang COVID-19 Vaccination Programs Act, may immunity from suit ang manufacturers in kaso may magreklamo sa administrasyon o pamamahala ng bakuna. Ang sa tuyang gobyerno, ang maako ka responsibilidad digdi, pero pwede sindang ireklamo asin kasuhan in kaso may talagang kapalpakan asin kapabayaan sa ginibong bakuna. Sigun kay Drilon na dating Justice asin Executive Secretary na si Isay man na individual na nabakunahan pwede maghagad din danyo sa vaccine manufacturer in kaso magkaigwan nito yung kapalpakan o willful misconduct kasing gross negligence o kapabayaan. Parte ini kan individual asin private rights kan publiko bagay na dahil pwedeng igilid kan gobyerno. Ang indemnity fund na nasa lay sigun kay Drilon iyo ang gagamiton na pambayad danyos sa si Isay man nababakunahan na magkaigwan ng seryosong side effect arog kan makonfine sa ospital o magagadaan matapos mabakunahan. Pigtataong kwenta na sana kan Department of Tourism o DOT sa mga lokal na gobyerno kung mahagad pa ininin mga negative COVID-19 test bilang travel requirements sa kanya-kanyang mga lugar. Sigun kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, na pigpipirit ka nagkapirang mga local government units o LGU na dapat magpailing una ni negatibong COVID-19 test result ang mga turista na papalaog sa kanya-kanyang mga probinsya. Magigiramdoman na proponir man kan DOT ang streamlining sa travel requirements para sa mga local na turista bilang lakdang sa pagbangon kan ekonomiya. Maabot sa 4.4 milyon na aki as in jóvenes sa nasyonan dahil nag-enroll para sa school year 2020 hanggang 2021 base sa resulta kan survey kan Social Weather Station SWS. Kasabay kay niyan pagbubulgar na padakol ang mga estudyante na nawaran ng gana. Apwera digdi sigun sa mga paratokdo nagdududa sinda kung talagang may naukudan ang gabos nindang mga estudyante sa paglansar na blended learning system. Base pa manggiraray sa SWS survey, 87% o 29.8 milyon sa mga edad 5 sagod 20 anyos ang nasa eskwelahan asin natatadang 13%. Iyo anday nag-aadal. Ginibo ang survey poon kan Nobyembre 21 sagod 25 asin ini may 1,500 na respondents. Para man datos sa pinagluwas ang Commission on Higher Education o CHED sa tunay na bilang kan mga estudyante na nag-aadal sa kolehiyo. Sa kabilugan na bilang kan mga estudyante, 80% o 23.8 milyon ang padagos na nag-aadal sa paagi kan printed learning modules, 4.3 milyon man ang nasa online learning system asin 302,000 ang nasa face-to-face classes asin may 38,000 na nag-aadal ng leksyon sa paagi ng telebisyon asin radyo.
Dahil na-examine ang mga badil o anuman na armas na ginamit kan mga nagadan sa irarom kan gera kontra illegal na droga. Ini ang pag-ako ni Justice Secretary Menardo Guevara sa iyang payag sa United Nations Human Rights Council o UNHRC. Sigun kay Guevara na dain nag-agi sa eksaminasyon ang kadaklan sa mga badil na nakala pa kan mga otoridad gikan sa mga sospek sa piglansar na drug operation kan gobyerno. Sinabi ni Guevara na nagluwas sa indang preliminary investigation na kadaklan kan mga nagadan sa mga nasambit na drug war operation dahil nanlaban ang mga ini sa otoridad as sinagbalo na magbulnot o magpaputok nin mga badil. Siring man wara nin ginibong verifikasyon ang mga otoridad sa mga narecover na badil o ano man na armas na pigdasabing nakuagikan sa mga nagadan as sinanlaban na sospek. Sa iyang sinabi na wara na ginibong anuman na ballistic as in paraffin test sa kadaklan kan mga insidente. Siniguro kan Philippine National Police as in Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa publiko na sasangatan ng kasong kriminal as in administratibo ang si Isay man na mapapatunayan na responsable sa nangyaring engkwentro sa pagultanan kan mga tauhan kay ni Harani sa Sarong Mall sa Commonwealth Quezon City kan Miyerkules. Inako man kan duwang ahensya na naatraso ang kanya-kanyang mga operasyon dahil sa insidente. Siring manangako ang PNP as in PDEA na sa inda pa man giraran ni papadagos ang gera kontra sa illegal na droga apisar kan pinaglansar na hararom na investigasyon sa nangyaring engkwentro. Mantang sinabi man ni PNP Chief Debold Zinas na ang gabos na ebidensyang makakalap na sa indang surrender sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. May giramdaman ang CIDG ang sinugo na mangenot sa investigasyon sa nasabing insidente. Mahambang sa disciplinary actions ang mga soldados na daing mapabakuna kontra sa COVID-19. Iniyan sinabi ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo matapos sasabihin na mandatory sa mga soldados ang pagbabakuna. Sinabi niyang biolasyon sa Article of War 105 o undisciplinary action of a commanding officer ang soldados na daing magpapabakuna. Pero sinabi ni Arevalo na daing niya pigahagad na mag-abot sa puntong mahampang sa disciplinary action ang sarong soldados dahil sa nadai ini mapabakuna. Paliwanag ni Arevalo na parte kan trabaho kan mga tauhan kan AFP ang magpabakuna asin bako ini optional. Enot naman na sinabi ni Arevalo na bilang mga profesional na soldados masunod sindal sa anuman na desisyon kan AFP pag-abot sa paggamit nin bakunang aprobado kan Food and Drug Administration. Bareta sa ibang nasyon, plano ngunyan kan Japan at ang kasuna ang coronavirus state of emergency sa Osaka, Kyoto. As inapat na iba pang prefectures. Katagod ini kan dagos ng pagbaba kan bilang nin mga natamahaan nin virus. Sigon kay Prime Minister Yoshihide Suga, na imamantinir pa man giraray kay ng state of emergency sa Tokyo asin tulong kataning na prefecture sa God Marso 7. Sinabi kay nin na magkakaigwang nasindanin pagtiripon kung tatanggalon naman ang state of emergency sa Kyoto, Tokyo, Hyogo, Aichi, Fukuoka, Gifu, Tokyo, Kanagawa, Chiba, asin Saitama. Pupunan maninda sa Abril 12 ang pagtudok ng COVID-19 vaccine sa mga may edad na. Ay giramdoman kan Pebrero 7 kuta matatapos ang its state of emergency alagad. Pinalawig ini ni Saro pang bulan sagkod sa Marso 7. Bareta sa lado nin Karawat, tiwala si Alaska head coach Jeffrey Cariaso na si Jeron Teng handa na para sa dakulang responsibilidad matapos palawigon ang sa iyang kontrata sa laog nin tulong taon alaga da iman ipinaluwas ang detalyas ka na permahan na kontrata. Sa iyang sinabi na sa oras na magbalik sa trabaho mantang pinasalabatan niya ang manihamiento kan ACES at tiwalang itinao sa iya. Sinabi man ni Cariaso na siya naugmanin marhay na si Teng mantinido pa sa ACES. Enot kay ni pinapirma namanin kontrata si Gab Banal asin Joseph Taha. Basius Vacuum Cleaner ang bagong imbensyon na niluwas sa merkado kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban para siguradong happy ang life. Ang Basius Vacuum Cleaner ang kasimbagan sa total cleanup sa harong asin ini dahil kaya kaining linigon ang mga dipisil asin suksok na mga lugar sa harong asin magin sa mga bihikulo. Segundo sana asin presto malinig na ang bagay na maagihan kaini.
Sadit-sanan vacuum cleaner na ini pero tiyan sa kusog, magsurup kan mga bagay mantang giboy ni sa aircraft quality metal na pigdesenyo na maghaloy o durable. 15 volts ang working voltage kay ni as in rechargeable. Wireless iri kaya daing hassle gamiton. Viral ngunan ang sarong grocery store sa Leandera, Texas matapos ining manao nin paninda sa mga customer kan mawaranin kuryente ang tsendahan. Sigun sa saro na customer na si Tim Hennessy, nahadit ang mayorya sa mga parabakal sa HEB Grocery kan biglang mag-brand out. Dakol sa mga customers ang nakapalibot tigdian mabayad gamit ang sa idang credit cards na daing mga silbi kunwara ang mga dikuryenteng terminals na sa cashier. Puro tubig asin pagkaon ang bitbit kan mayorya na nagtitipon nin mga importanteng supplies dahil sa grabing lipot asin sunod-sunod na brownout na namamatean sa Texas. Grabe ang pagkabigla ni Hennessy kan makaabot siya sa cashier dahil imbes na magbayad o pagbayadon siya, pinalampas siya kaini asin nagsabing drive home safely. Duman niya diskubre na ang pigbayadan o tigpabayaan sana kan grocery na maghali ang mga customer na dai nagbabayad para sa mga kinuha nindang produkto. Pebrero 26 kan taon 1937, pigdeklarar na syudad sa kusog kan Commonwealth Act No. 389 ang Zamboanga na dating pigapod ng Jambangan o Hambangan o Land of Flowers. Makukuha sa southern tip kan Zamboanga del Sur, ang Zamboanga na iyo ang Center of Commerce, Trade, Health Services, as in education para sa bilog na Zamboanga Peninsula o Western Mindanao o Region 9. Yan ang kabilugan kan mga bareta. Sinurat yan patarabang-tabang sa DCGB News Base. Sa ngaran ni News Director Edwin Peralta at siyempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pangaran ni John Napoles sa Lalo Teknikal, ako man po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpukna at masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos ng nagkapi ng mga pagirumdo. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamaton di Congressman Fernando Di Cabredo, ta kami. Hinihunyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. This is a new invention of Doc Ed Delivo. Doc F Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, ito rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Just na lang ang beer brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang. Ngayon ang beer brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang beer brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang. Ngayon ang beer brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:47 na. Nin pagkaudto. An oras hatod sa Indukang. Surf powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB. Iskaramusa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Yes, yes! It's Escaramuza. Diyos marhay na pagkaudto sa inyo kabos mga tugang. Welcome po sa programang Escaramuza. Habang nagpapatunog ang sa inyong mga kinaon, kami ang sa inyong makakaiba ng ngunyan bago maghapon. Ako po siyempre ang one and only, ang solong solamente.
Ang lalaking Totoy noon pero tito ngayon. Tito ng Albay po yan, Renz Luna po ha. Siyempre kaiban sa kong kapartner. Ako man po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po, marahay na pagkaudto sa Indogabos. Medyo limitado sa oras ta. May pigahalat kita na makakauron nyo niyan na pagkaudto dyan sa Hobelyar. Nagatutot na lugod. Nagatutot na. Ibig sabihin, gari may kauron gate iyan. May kauron si ano. Mga kaiba tatabingon niyan na mga tuwang kumagsimbag. Si Vice Mayor Jorem Arcangel kan Hobelyar Albay at ang aning aramon niya to kung ano man ang naging resulta kan DILG validations dyan sa iyang banwaan. Vice Mayor, welcome po sa programang Iskaramosa po. Belated happy birthday po muna, Vice Mayor Arcangel. Apo, salamat po, salamat. At magandang tanghali po sa inyo at sa lahat na nakikinig sa inyong programa. Opo. Vice, enot na enot po. Ano po so naging resulta, Vice, kan nangyaring validation po kan DILG dyan po sa Indong Munisipyo, manangod sa road clearing po? Apo, ang binigay po na grado ng nag-validate ng road clearing is 99.12. So, i-round off namin sa almost 99.20. Matindi talaga. Vice, ano po ba yung nahihiling mong sikreto kan LGU kan Hobelyar kung nakakuha sila kanyang grade na almost 100% clearance, di ba? Yes. 99.12% po. Matindi. Apo. Nasa tatlong aspeto po yung ginawa ng LGU. Unang-una yung very strict implementation ng PNP when it comes to no parkings. No? Kasama doon yung mga tricycles and motorcycles, lahat ng klase ng motor vehicle. At inaprehend po ng ating kapulisan yung mga violators po at binigyan ng citation ticket para hindi na sila umulit. Opo. Number 2 po, maganda po yung cooperation ng mga barangay officials when it comes to road clearing, demolitions, and nagkaroon po sila ng mga dialogo sa community. At nagsubmit sila ng mga reports and documentation sa LGU. Opo. Opo. At yung pinakamaganda dito, yung participation po mismo ng community. Wala pong mga confrontation, resistance, walang mga namiloso po. Nag-participate po talaga yung community when it comes to directive ng JLG through the PNP, the municipal engineer, barangay officials to achieve the goal set by the national government when it comes to road clearing. Apo. Ngunyan po, Vice, na naka-receive kita kay Arug kayo ding grado, kung di kita nasala kamo sa may pinakahalangkaw. So far. So far, digdiyo sa probinsya, 99 halos mga 100% na. Ano po ang plano niya itong ngunyan? Digdi po sa pinagkibutang road clearing po dyan sa imong munisipyo. Ang importante po dito, yung palagi ko po sinasabi sa mga nakakausap ko, hindi lang sa aming munisipyo, kundi dito sa probinsya ng Albay, ang pinaka-importante is sustainability. Kailangan pong i-sustain kasi hindi naman mahirap gawin kung magkakaroon tayo. Kasi yung pinaka-importante po sa lahat, dialogo. Minsan hindi naiintindihan ng mga tao kung ano yung karapatan nila, na kakaligtaan nila na yung karapatan nila, privilege lang. Ang pagkaintindi nila na nasa harapan sila ng kanilang mga bahay, meron silang karapatan na i-park yung kanilang mga auto doon. Ang in-explain po namin through the barangay officials and the municipal engineer at yung PNP na ito po ay pribilehiyo na pansamantala na binigyan kayo na matagal na panahon para mag-park yan. Kaya siguro nung kailangan na ng national government na maging maganda ang flow ng traffic, makisama po kayo. Yun ang pinaka-importante. Apo. Congratulations po again, Vice. Amazing. Perfect, halos perfect. Pero points na lang ang kulang. Perfect ng 100 na. Ang ngunyan po tayo, Vice. May iba naman po kita, at naging maging si performance ta digdi o sa road clearing. Kamusta naman po, Tabi, Vice, ang sa itong preparasyon para digdi sa distribution ng vaccine dyan po sa imong munisipyo? Preparation. Meron po kaming 8 aspeto na mekanismo para sa pag-prepare ng LGU when it comes to COVID-19 vaccination. Unang-una po, nag-set muna kami ng goal sa Sangguniang Bayan kung magkano ang kaya naming gastusin. Anong brand po ng vaccine. Ito po ay
galing po China o yung galing po sa Amerika, yung Pfizer. Mhm. Number 2, ano po yung storage namin? Anong facility? Kasi kung Pfizer, kailangan ng cold storage. Kung Opo. galing sa China, hindi na kailangan. Mhm. At the same time, ano po yung mga gagamitin na mga protective gears ng mga pag-i-injection ng vaccine? Opo. Saan po yung venue? Importante kung saan yung venue per barangay. Mhm. Opo. Pagkatapos, sino ang mag-i-inject? Mhm. Mga ganyan po na protocol. Sino mag-i-inject sa kada barangay? Yung pang nurse, Mhm. PHW, yung doktor. Ano po ang partisipasyon ng barangay officials Mhm. sa pag-inform ng pagdating ng vaccine, kung gusto ba o ayaw ng mga tao. Opo. Tapos ano po yung target? Yun ang pinaka-importante. Mhm. Ano po ang target percentage kada barangay? Mhm. So priority tabi. Sinong Vice, unahin ano? natin? Aha. Example po, yung mga frontliners, Mhm. PHW, TANOD, Mhm. ng PNP, senior citizen, Mhm. mga PWDs, indigent, Mhm. barangay officials, yun ang mga importante po, mga daycare, Mhm. LGU employees. At kasama din po kung ilang minuto po ang obserbasyon Mhm. pag in-inject mo na yung COVID-19, kung magkaroon ba ng adverse reaction or allergy. Opo. Yun po yung preparation namin at ongoing po yung deliberation. Nasa second deliberation na kami. Kasi merong po na mahirap ipaintindi sa lalong-lalo na sa mga upland barangays na kailangan itong COVID-19 vaccine. Yung iba po merong mga agam-agam Yes po. na ayaw nila. At the same time, hiningi din kami ng mga resolution sa kada barangay na sinusuportahan ang pag-injection ng COVID-19 sa kanilang barangay. Opo. Vice, so far po, ngayon, ilan na po ba yung napapag-usapan nyo na estimated budget na kayang i-allocate po ng Sangguniang Bayan sa pagbili po ng vaccine? And ano po ba yung parang nakikita nyo or target nyo na bakuna po na bibilhin ng Hoveliar po? Ang target po namin is around 20% ng population. For example, kada barangay po 20%. Yun lang po ang yun ang minimum namin na target per barangay. Ang target po rin namin kasi mahirap po yung wala tayong cold storage facilities kaya siguro Sinopharm ang kailangan Opo. namin bilhin. At medyo mayroong konting hesitation po sa mga taga-upland barangay na lalong-lalo na yung mga senior citizen, baka daw magkaroon sila ng mga adverse na reaction, allergy, or baka makakos ng death. Kaya ongoing pa yung deliberation namin together with the aming doktor. At the same time, meron kaming chart na ipipresent din sa Provincial Government of Albay na ito yung mechanism na ginagawa ng LGU for COVID-19 vaccine. Vice, kung in kaso man tabi, Vice, mag-abot na sa bakuna, willing ka daw po magpabakuna ang pinaka-primero magpabakuna? Oo, para mapahalang ka po baga, sumahali sa mga agam-agam kang mga residentes kan Hoveliar. Opo. Actually, ako nga in support sa vaccine. Kaya lang, tinitingnan ko muna. Nagbe-base muna ako sa percentage. Alam mo, siyempre, tao tayo eh. Mahirap naman maging hipokrito na ako'y automatic na gusto na magpa-injection. Pero ako'y willing. Pero gusto ko muna makita when it comes to percentage kung kamusta ang effect nito. And at the same time, kamusta din yung mortality. Efficacy Yun ang importante. rate. Yung mortality rate na dapat mababa siya. Opo. Kasi sa aking pananaw, hindi ang vaccine ang may diferensya. Kaya kung minsan nagkakaroon ng pagkamatay sa pasyente, siguro yung katawan mismo. Yung immune system ng tao. Immune system, opo. Vice, wala na po kaming katanungan unless may gusto po kayong idagdag or pangapunan sa mga residentes po or na sa Hoveliar po una na pagkauto. Sa lahat po ng nakikinig ulit sa inyong programa sa mga taga-Hoveliar sa probinsya ng Albay, mabuhay po kayo. Apo. Vice, thank you so much Salamatan po po, and Vice. belated happy birthday po ulit and more power sa Sangguniang Bayan and then sa LGU kan Hoveliar Albay. Salamat po, Vice. Salamat po.
Sa tabi mga tugang, si Vice Mayor Jorem Arcangel kan Hoveliar Albay. Magayon nun ang naging mensahe ni Vice, ha? Manungod dyan tabi sa road clearing, ha? 99%. Talagang iugon mo, matindi talaga. Uy, thank you so much, Vice. Very accommodating ni Tito Renz. Nag-apulan ko siya kanina. Dahil pa lang kaya pala di ako tiga-simbag. Kasi yung nga ito, nasa hearing sinda. Talagang matindi. Pasawayan man kaya. Okay lang ito. Okay, bago kita magtapos, bago kita magbabay sa 1 minuto. Ba't yung tanang unaan mga nag-aralang tabay digdi sa DCGB News Online, baka magiti-giti, baka magmoto-moto. Sabi naman ng West Nilio, overflow na po ang drainage sa may LCC main, malapit BPI, nagabaha na, madumi yung tubig. Ay, sus ko. O sige tabi, pa-follow pa tabi sa mga pag-iriba. Sabi naman na Malu, atento dating klaro, maray na ito po Sir Renz and Ma'am Angel, pa-shoutout naman po sa pamilya ko dyan sa nito. Watching from Las Piñas, keep safe and thank you. Maray na ito man tayo sa iyo Ma'am Malu. Sabi naman na ni Sir na Gerald Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel, the beautiful of Timor. Sabi ni Sir na Gerald Aranya. Sabi ni Sir na Ruby Moratalia, happy lunchtime po Sir Renz and Ma'am Angel. Pa-shoutout naman po Moratalia and Okbina family dyan po sa Mabalod, Ginubatan. Watching from Brunei, Darussalam, salamat po. Oy, salamat tabi, ha. O yan na tabi, mga tugang. Tapos na nasa yung presentasyon. Sa aga naman kita mag-iribana. Kami po ang sa inyo na kaibanang ngunya na pagkauto. Ako po ang solamente. Ang totoy noon pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, syempre. Siyempre, sa pangalan ni Vice Mayor Jorem Arcangel na Hoveliar Albay, ni Tatay Junapolis sa Technical and the IT people. Ini po ang kagandahan ng South Angel Mostaza po, marhay na pagkauto. Dati kung napala si Kuya Boy, nagpapahabol lali dyan sa Naga Kuya Boy, City. Kuya Boy, ingat sa pauli. Ingat sa uli. Salamat sa inyo pagkatabay. Goodbye and mabuhay. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag naman